Мышқәак раԥхьа абылтәы ҭаҭәарҭатә ҭыԥқәа рҿы амашьынақәа рыла агәаранқәа шьақәгылан иҟазгьы, уажәы абылтәы ҭаҭәарҭақәа рҿы аҭагылазаашьа даҽакоуп. Аҭыхрақәа мҩаԥаагонаҵ ҳа ҳҭнықалақь аҿы иҟаз абылтәы ҭаҭәарҭатә ҭыԥқәа зегьы ҳарҭааит. Зехьынџьара рҭагылазаашьа акоуп, аха иазгәаҭатәуп рыхәқәа шеиуеиԥшым, уигьы аҭагылазаашьа аҽарҽеираны иҟоуп. Иҳәатәуп абраҟа, адизель ҳәа изышьҭоу абылтәы, шамахамзар ишыҟам, аха уигьы иааиуа амшқәа рыла иааргараны иҟоуп. Ҳреспубликаҿы абылтәы азымхара ҟамларц азы ахылаԥшра арҭоит ҳтәыла анапхгара, уи азҵаара еиҳагьы ирыӷәӷәатәуп атуристтә сезон аамҭазы. Мчыбжьык аԥхьа абылтәы ҭаҭәарҭақәа рҿы агәаранқәа шьақәгылан иҟазгьы, уажәы аҭагылазаашьа даҽакуп. Урыстәылантәи амҩа иқәыз абылтәы ахәҭак Аԥсныҟа иаагоуп, иҟоуп имаацгьы. Аԥыза-министр Владимир Делба ихантәаҩрала имҩаԥысит абылтәы наплакаҩцәа злахәыз аилатәара. Уаҟа иҳәан иахьазы абылтәы азымхара азҵаара шышьақәгылам, аԥхьаҟагьы уи ахылаԥшра шаҭаху, аха ихадоу ақыҭанхамҩа знапы алаку адгьыл аус адызуло абылтәы рзоужьра ауп. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба иҳәеит, абылтәы ҭаҭәарҭақәа рҿы иҟаз аԥкра анхацәа рзы ишыԥсахтәу, инеины аканистрқәа абылтәы ҭаҭәаны иргартә алшара шрыҭатәу. На мой взгляд, абсолютно нецелесообразно гнать сельскохозяйственную технику с полей для того, чтобы на заправке они могли заправиться. Во-первых, это практически в два раза увеличивает объем потребляемого топлива. Во-вторых, это потеря времени. Шьыжьнаҵы аҭыхрақәа хацҳаркит ҳа ҳҭнықалақь аҩныҵҟа. Абылтәы ҭаҭәарҭақәа рҿы ҳнеит, ҭыԥк аҿы абылтәы ахкы зегьы ыҟан, даҽаџьара адизель ҳәа изышьҭоу абылтәы ыҟамызт. Ахәқәагьы еиуеиԥшымызт. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә былтәы еилахәыра аиҳабы Рамаз Џьапуа иҳәоит, амҩа иқәыз абылтәы ахәҭак шроуз, иара рзеиӷьшара ишалаго. Сара исҳәарц сылшоит, еиԥымҟьарада ҳааиуеит ҳәа, зынӡа Аԥсны абылтәы ыҟаӡамкәа ҳәа уаҩы изыҟамлаӡац. Нас ҳара ианҳамам, егьырҭ былтәы иаҿу акомпаниақәа ирымоуп, урҭ ианрымам ҳа иҳамоуп зҳәаз еиԥш, ҳара иахьа абыржәы, иацы иаҳзааит 300 тонна ԥшьари абылтәы иахьа ашара ҳалагеит. Уажәы иахьа абарҭ ахатәы былтәы ҭаҭарҭақәа зегьы абылтәы роуеит. Нас еиҭах амҩа иқәу ыҟоуп, ҳәарада, ауадаҩрақәа ыҟоуп, аха убарҭ ауадаҩрақәа зегьы рыԥырҟәааразы Аԥсны аиҳабыра, ҳара ҳазегь ҳаицхырааны, иҳалшо ала аусқәа ҳарҿуп. Акызаҵәык, абра абри ауадаҩра зегь реиҳа изыхҟьо, нас ажәлар ианраҳалак абылтәы ҟалаӡом ҳәа, рызегьы еибарыҩны абылтәы аахәаны аҵәахра иалагоит. Убри ак мацароуп иаԥырхагоу. Уажәы абылтәы ааганы, ишьҭаҵаны, иҵәахны иадтәалоу уҩыза акомпаниақәа Аԥсны иҟаӡам. Да, мызкы, ҩымз ирызхашақәа змоу ыҟоуп, аха нас хәыҷ-хәыҷы еикәыршаны иацааҳго, убыс иҟоуп аҭагыла, акгьы аҵәахра аҭахӡам. Адизель азҵаара дазааҭгыло Џьопуа иҳәеит, иаархәаз амҩа ишықәу, ақыҭанхамҩа ахырхарҭала акәзар, абылтәы анҳамаз раион цыԥхьаӡа ирзеихаҳшеит, уажәгьы игәыгәҭаҳажьуам, иҳәоит Џьопуа. Иахьа хәыҷык ипроблемоуп иара, убри адизель топливо, аха абыржәы мшқәак рыла иҭаларан иҟоуп, 1500 рҟынӡагьы амҩа иқәуп, абылтәы егьыс абыржәы иааирласны иҭалаша. Аха абыржәы адизель топливо, жәдыруеит, нас алаҵара аамҭа аныҟоу, иара ада ԥсыхәа аҟаӡам. Абыржәы иаарласны араионқәа зегьы рҿы, нас, абылтәы, абри ахатәы былтәы ҭаҭарҭақәа ахьыҟоу, ироураны иҟоуп. Убри иара излааҳго ахә ала иаҳҭиуазгьы иахьа 100 мааҭк, 110 мааҭ рҟынӡа иаԥсазар акәын, аха аҳәынҭқарра аиҳабыра, нас адҵа ҳарҭеит, ахә ҳамҩахарц азыҳәан. Абыржә иахьа абылтәы, адизель былтәы аазго зегьы дара рхарџьқәа, ишԥашәасҳәари, ақьыра иагырханы ирҭиуеит, идырҳараны иҟоу иагырханы ирҭиуеит. Убри аҟынтә абылтәы уажә макьана акгьы ахә иацлаӡом. Иҟац шыҟац иҟоуп. Ижәдыруазарц сҭахуп, абжә алаҵара ианалагоз, нас ҳара ҳҳәынҭқарратә компаниа ахьӡала, хәыда-ԥсада, 40 тонна, нас Аԥсны ишаны ираҳҭеит абылтәы. Иара убыс ҳацхрааит, нас Тҟәарчал аӡхыҵрақәа иҟаз ижәдыруоуп, 10 тоннак Тҟәарчалаа ираҳҭеит. Уи ҳара иҳамаз. Ҳара ҭела ҳаҽимаҳдеит Очамчыра араион ақыҭанхамҩа аҟәша аиҳабы Ҭенгиз Какубаа. Иара иаҳзеиҭеиҳәеит аҳәынҭқарра атракторқәа рҭаҭәаразы ирзоурыжьыз абылтәы рхы иархәаны адгьылқәа шырцәаӷәаз. Аамҭак азы ауадаҩра ыҟазгьы уажәы анхацәа неины абылтәы аархәартә алшара ыҟоуп ҳәа азгәеиҭоит Какубаа. Аҭагылазаашьа убыс иҟалеит, нас, былтәы былтәы ҭаҭарҭаҿы иумоуа иҟалеит, нас, ақыҭанхамҩа министр дахаҵгылеит, драцәажәеит абри аподорожник ҳәа иахьырҳәо ақыҭанхамҩа атехника неины былтәы ҭарҭак аҭагылазаашьа аԥырҵеит, нас асааҭ 8 инаркны 10-нӡа ахәылбыҽха анхаҩцәа, дара, нас, изҭарҭәо былтәы рыман, аканистрақәа рыман инеины ирырҭартә, нас убыс ҳаҿын, ҳаҿуп, уажәы уиаҟара ажиотаж ыҟаӡам былтәы аганахьала, егьырҭ былтәы ҭаҭарҭагьы иахьроуз ауп, нас акәасқьа ақыҭан абылтәы ҭаҭарҭа ыҟоуп, уа ирымоуп адизельтә абылтәы, Очамчырагьы ақалақь аҩныҵҟагьы ыҟоуп. Аамҭа иҳанаҭом убриоуп, амш аныцәгьахалак иузылаҵом, иауз ақәа абыржәы ацәаӷәара иузыцәаӷәом. Иҳәатәуп, абылтәы ахәԥса ашьҭыхра ауаажәларратә транспорт ишанырыз, раԥхьатәи амшқәа рзы амаршрут такси арныҟәцаҩцәа ақалақь аҩныҵҟа ахәԥса 50 мааҭ ишьҭырхит, аха аекономика министрра уи аҩыза ақәҵара аднамкылаӡеит, адҵа ҟаҵан, рхала ишьҭырхыз ахәԥса ладырҟәырц азы. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит аџьармыкьа. Кьалашәыр ахырхарҭала иныҟәо амаршрут таксиқәа рныҟәцаҩцәа ҳрыҿцәажәеит, дара ирҳәеит ишышьҭырхыз ахәԥса, аха адҵа анроу 40 мааҭ ахь ишааиз. 98 мааҭ рҟынӡа инеит алитр, ахаҭагьы умоуа иҟалеит. Убысҟаны аҷкәынцәа 10 мааҭ ацырҵеит рхатә гәаԥхарала. Мзар абри хәыҷы Шьардын ҳиеиԥшхон, иашаҵәҟьаны. Излаҳхәозгьы ҳазырҭнымхуа, убас иҟан. Арҭ хатәы машьынақәоуп, арендала аҳәынҭқар иҟны иҟоуп, ахашҭзаргьы дара анаҟәцаҩ иусуп. Убри аҟынтә убас иҟарҵеит, аха нас ҳгараж ахада, ақалақь ахадара иаҳзаарыцҳаит. Закәан шьаҭала мшқәак рыла ҳахәаԥшуеит, иқәнаго шьақәҳаргылоит ахә ҳәа. 50 мааҭ рҟынӡа ҳәа, убри аҟынӡа адырра ҳамоуп. Иахьа нас 40 мааҭ ҳәа ишныҟәац иныҟәома? 40 мааҭ ҳәа иныҟәоит, аӡә далашәаргьы дызшәыҳәом, егьыс 40 мааҭ ҳәа иныҟәоит. Абылтәы ҭазҭәоз амашьына рныҟәцаҩцәа ирҳәон адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ирҿырԥшны, ҳреспубликаҿы аҭагылазаашьа шҭышәынтәало. Всё в порядке, всё как обычно, всё работает в штатном режиме, нету запасов, надеюсь, хватает, пока до нас ничего не докатилось, и это слава богу. В Сочи уже ощущаются определённые какие-то моменты, связанные с топливом. Так что лучше пока не выезжать туда. У нас здесь всё хорошо, все приезжайте в гости, всех будем рады видеть. Цены в кризис всегда. Кто-то растёт, кто-то понижает, всем надо зарабатывать. По-другому никак, к сожалению. Ну вот, поэтому мы не жалуемся. Главное, что у нас всё есть. Ҳреспубликаҿы абылтәы зегьы ирызхартә аҭагылазаашьа ԥҵоуп, аха уи азымхара ҟалар алшоит ҳәа ухала иӡбаны, абылтәы еизганы аҵәахра аҭахӡам. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.